Les fossiles, à Gustave Flaubert. Un air humide et lourd enveloppe le monde. Au bord de l'horizon, comme des capes dans l'onde, les nuages rayés s'allongent lentement. Et le soleil, immense au fond du firmament, heurtant au brouillard gris sa lueur inégale, sur le globe muet penche son disque pâle. Aucun bruit sur la terre, aucun bruit dans les cieux, que l'oscillation des grands océans bleus. Les granites, se tordant en posture difforme, dans les espaces nus dressent leurs blocs énormes, tandis que ça et là, sur leurs flancs dépouillés, jaunit la mousse maigre et le lichen rouillé. Parfois, un large éclair, échappé de la nuit, sous sa fauve lueur embrase l'étendue, et du monde ébranlé les volcans mal éteints répondent sourdement au tonnerre lointain. Les nuits, les longues nuits, tendant leurs voiles sombres, sur l'ennui du soleil jettent l'ennui des ombres. Seul, au-dessus des mers, la lune voyageant laisse, dans les flots noirs, tomber ses pleurs d'argent. Sur l'aride plateau de ce désert immense, les siècles désolés se suivent en silence. Pourtant, au pied des rocs, au bord du gouffre amer, quelque chose apparut, quelque chose de vert. Cela se courbe au vent ou se tord en spirale. Cela prend au granit ou sur les eaux s'étale. Et de tous les côtés, sous le soleil plus clair, la végétation monte comme la mer. C'est un bruit d'eau et lent qui va des monts aux grèves, frisson des germes nus et murmure des sèves. Travail de la racine entr'ouvrant le sol dur, feuillage déployé qui tremble dans l'azur. Près des pins odorants, les cicales et les prêles poussent leurs rameaux droits, bordés de feuilles frêles. La fougère fibreuse et les palmiers touffus se balancent en foule aux horizons confus. Toute force cachée au flanc de la nature jaillit tumultueuse en torrent de verdure. Les arbres à l'étroit descendent des coteaux, les rameaux frémissants s'attachent aux rameaux. Les bois suivent les bois par de larges campagnes, et divisant leur cours aux bases des montagnes, dans les grandes forêts tombent échevelées, comme vont à la mer ces fleuves déroulés. Partout, les vents tiédis emportent dans l'espace l'âcre senteur de l'herbe et de la terre grasse. Un nuage flottant d'arômes inconnus sort des bourgeons gonflés et des lobes charnus. Sous le poids du soleil, tout le feuillage fume. Un arc-en-ciel géant se courbe dans la brume. Les sapins monstrueux, de moment en moment, sous leur écorce dure, ont un tressaillement. Tandis qu'au pied des monts, la forêt, sur ses voûtes, sent tomber lentement la pluie aux grandes gouttes. Par l'éternelle nuit des ombrages sans fond, un murmure s'épand, monotone et profond. Des arbres effarés laissés m'entr'ouvertes, dans les hauteurs du ciel font des tempêtes vertes, et l'orage bondit en déchirant les airs, de la houle des bois à la vague des mers. Les deux immensités dans l'espace étendu, ensemble vont roulant leurs plaintes sous les nues, et l'on entend au loin, comme deux grands sanglots, que le bruit du feuillage avec le bruit des flots. Le sable cependant fermente au bord de l'onde, la nature palpite et va suer un monde. Déjà de toutes parts dans les varechs salés se traîne le troupeau des oursins étoilés. Voici les fleurs d'écailles et les plantes voraces, puis tous les êtres mous aux dures carapaces, les grands polypiers qui, s'accrochant entre eux, portent un peuple entier dans leur feuillage creux. La vie hésite encore à la sève mêlée, et dans le moule antique, écume refoulée, sur la grève soudain, parmi le limon noir, une chose s'allonge, épouvantable à voir. La masse lentement sort des vagues humides, un souffle intérieur gonfle ses flancs livides, et son grand dos gluant semé de fucus vert, comme un mont échoué, se dresse dans les airs. Elle monte et couvre les rivages. Sous le ventre ridé sonnent les coquillages. La patte monstrueuse, aux gros doigts écaillés,
s'étale lourdement sur les galets mouillés. Au bruit des vents lointains, parfois la bête énorme tourne son museau grêle et sa tête difforme, hérissant leurs poils durs, ses naseaux dilatés, semble humer le monde et les immensités, pendant que ses yeux ronds, bordés de plaques fortes, nagent, lents et vitreux, comme des laines mortes. Hideuse, elle s'arrête, au bout du sable amer, et sa queue, en long pli, traîne encore dans la mer. Alors, montrant à nu ses dents démesurées, et fronçant sur son dos ses écailles serrées, elle pousse avec force un long mugissement qui s'élargit au loin sous le bleu firmament. Par les monts, par les bois aux mornes attitudes, la clameur se déroule au fond des solitudes, et le vaste univers écoute, soucieux, ce grand cri de la vie épandu dans les cieux.